de la musique avant toute chose. De la musique encore et toujours, que ton vers soit la bonne aventure, éparse au vent crispé du matin, qui va affleurant la menthe et le thym et tout le reste, les littératures. Commençons par le reste, puisque Verlaine y consent à contre-cœur la littérature. Victor Hugo, l'épopée du lion. Un lion avait pris un enfant dans sa gueule, et sans lui faire mal, il l'avait emporté. Il l'avait, comme on cueille une fleur en été, saisi sans trop savoir pourquoi, n'ayant pas même mordu dedans. Les lions sont ainsi, sombres et généreux. Le pauvre petit prince était fort malheureux. Il vivait presque mort, et d'horreur hébété. C'était un frais garçon, fils du roi d'à côté. Et le roi n'avait plus qu'une petite fille, nouvelle-née, ayant 2 ans à peine. Aussi le roi qui vieillissait n'avait-il qu'un souci, son héritier en proie au monstre. Et la province qui craignait le lion, plus encore que le prince, était fort effarée. Un héros qui passait dans le pays fit halte et dit « Qu'est-ce que c'est ?» On lui dit l'aventure. Il s'avança vers l'antre. Un creux où le soleil lui-même est pâle et n'entre qu'avec précaution. C'était l'antre où vivait l'énorme bête, ayant le rocher pour chevet. Le héros approcha, mais sans trop avancer. Son pas était sonore et sa plume était rouge. Il ne fit remuer rien dans l'auguste bouge. Le paladin, à qui le devoir disait « Va », tira l'épée. Alors le lion souleva sa tête doucement, d'une façon terrible. Et le chevalier dit « Salut, ô bête horrible, tu caches dans les trous de ton antre un enfant, j'ai beau fouiller des yeux, ton repère étouffant, je ne l'aperçois pas. Or, je viens le reprendre. Nous serons bons amis, si tu veux me le rendre. Sinon, je suis lion aussi, moi. Tu mourras, et le père étreindra son enfant dans ses bras. » Sur quoi le chevalier farouche fit un pas, brandit sa grande épée et dit « Prends garde, sire !» On vit le lion, chose
Le duel s'engagea, comme il sied entre géants cruels. On se prit corps à corps, et le monstre écumant se mit à manier l'homme effroyablement, et sous sa griffe ardente, pétrissant ce fer et cet acier, il fit jaillir le sang du sombre écrasement de toute cette armure, comme un enfant rougit ses doigts dans une mûre. Et puis l'un après l'autre, il ôta les morceaux du casque et des brassards et mit à nu les os, et le grand chevalier n'était plus qu'une espèce de boue et de limon sous la cuirasse épaisse. Et le lion mangea le héros. Puis il mit sa tête sur le roc sinistre et s'endormit. Alors vint un ermite. Il s'avança vers l'antre, sa croix au poing, sa corde au ventre. Le héros tout rongé gisait là, informe, et le lion se réveillant bâilla. Puis, auguste et parlant comme une porte-prince, il dit: que veux-tu, toi? Mon roi. Quel roi? Mon prince. Qui? L'enfant. C'est cela que tu nommes un roi? L'ermite salua le lion. Roi, pourquoi as-tu pris cet enfant? Parce que je m'ennuie, il me tient compagnie, ici les jours de pluie. Qu'en veux-tu faire, enfin? Le veux-tu donc manger, dame? Si j'avais faim, pense à son père, à son deuil, à sa douleur amère. Les hommes m'ont tué la lionne, ma mère. Ce père est roi, Seigneur. S'il perd ce fils, il a sa fille. Une fille, c'est peu pour un roi. Ma famille à moi, c'est l'âpre roche, et la fauve forêt, et l'éclair qui parfois sur ma tête apparaît. Je m'en contente. Sois clément pour une altesse. La clémence n'est pas. Tout est de la tristesse. Veux-tu le paradis? Je t'offre le blanc-seing du bon Dieu. Va-t'en, vieil imbécile de saint. L'ermite s'en alla. La lune parut. La nuit vint. Tout à coup, des clameurs, des cors et des abois. La rumeur d'une chasse épouvantable emplit toute cette ombre, lac, montagne, bois, prairies. Les soldats étaient en bon état, armés d'arcs et d'épieux, en grand nombre, et conduits par un fier capitaine. Le lion entendait tous ces bruits malveillants, car il avait rouvert sa tragique paupière, mais sa tête restait paisible sur la pierre. Seulement sa queue énorme remuait. Toute la légion des chasseurs frémissait. Elle s'était rangée en ordre de bataille. On savait que le monstre était de haute taille. Les éclaireurs guettaient, et levant leurs lanternes, on regardait le seuil béant de la caverne. On marchait en bon ordre, on était 1000 au moins. Tout à coup apparut la face formidable. On vit le lion. Tout devint inabordable sur le champ, et les bois parurent agrandis. Ce fut un tremblement parmi les plus hardis, mais fut-ce en frémissant, de vaillants archers tirent, et sur le grand lion les flèches s'abattirent. Un tourbillon de dards le cribla, d'autres sur qui ces dards se seraient enfoncés auraient certes trouvé qu'il en restait assez. Le sang rayait sa croupe, mais il n'y prit point garde et regarda la troupe. Et ces hommes troublés d'être en un pareil lieu doutaient s'il était monstre ou bien s'il était Dieu. Alors le fier lion poussa dans ce silence, à travers les grands bois et les marais dormants, un de ces monstrueux et noirs rugissements qui sont plus effrayants que tout ce qu'on vénère.
et qui font qu'à demi réveillé, le tonnerre dit dans le ciel profond « Qui donc donne là-bas ?» Tous, chefs, soldats. Ce fut l'affaire d'un moment. Disparurent, tremblants, rampants, perdus, cachés. Et le monstre cria « Monts et forêts, sachez qu'un lion libre est plus que 1000 hommes esclaves. » Il monta sur le mont, se dressa dans la cime, de façon que le roi l'entendit dans sa ville. « Roi, tu m'as attaqué d'une manière vile. Je n'ai point jusqu'ici fait mal à ton garçon. Mais roi, je t'avertis par-dessus l'horizon que j'entrerai demain dans ta ville à l'aurore, que je t'apporterai l'enfant vivant encore, que j'invite à me voir entrer tous tes valets et que je mangerai ton fils dans ton palais. » Le lendemain, on vit dans la ville ceci, l'aurore, le désert et le vaste lion qui marchait dans les rues. À quoi bon résister? Pas un homme au rempart. Les portes de la ville étaient grandes ouvertes vers le palais chargé d'un dôme d'or massif. Le grand lion, appalant, s'acheminait pensif. Grave, il continuait d'aller et de marcher, et le peuple tremblait, laissant la bête seule. Le lion tranquille avançait, et dans sa gueule effroyable, il avait l'enfant évanoui. Un petit prince est-il un petit homme? Oui. Le doux captif était des deux côtés de la gueule, pendant, pâle, mais n'avait pas encore un coup de dent. Et cette proie étant un bâillon dans sa bouche, le lion ne pouvait rugir, ennui farouche pour un monstre. Et son calme était très furieux. Son silence augmentait la flamme de ses yeux. Aucun arc ne brillait dans aucune embrasure. Peut-être craignait-on qu'une flèche peu sûre, tremblante, mal lancé au monstre triomphant, ne manqua le lion et ne tua l'enfant. Comme il l'avait promis par-dessus la montagne, le monstre, méprisant la ville comme un bagne, là de voir tout trembler, espérant trouver là quelqu'un à qui parler, il entra dans le palais personne. Tout en pleurant son fils, le roi s'était enfui, et caché comme tous, voulant vivre aussi, lui, s'estimant au bonheur des peuples nécessaires. Une bête féroce est un être sincère et n'aime point la peur. Le lion se sentit honteux d'être si grand, l'homme étant si petit. Il se dit, dans la nuit qu'un lion a pour âme, c'est bien, je mangerai le fils, quel père infâme. Il avait faim. Soudain, l'effrayant marcheur fauve s'arrêta. Près du parc en fleurs, un pauvre être oublié, inondé de soleil, se réveillait. C'était une petite fille, l'autre enfant du roi. Seule et nue, elle chantait, car l'enfant chante même alors que tout se tait. Une ineffable voix, plus tendre qu'une lyre, une petite bouche avec un grand sourire, un berceau, crèche pour un Jésus ou nid pour un oiseau, deux profonds yeux bleus, pleins de clartés inconnues, col nu, pieds nus, bras nus, ventre nu, jambes nues, une brassière blanche, allant jusqu'au nombril, un astre dans l'azur, un rayon en avril, un lys du ciel daignant sur cette terre éclore. Tel était cet enfant, plus douce que l'aurore, et le lion venait d'apercevoir cela. Il entra dans la chambre et le plancher trembla.
Par-dessus les jouets couvraient une table. Le lion avança sa tête épouvantable, sombre en sa majesté de monstre et d'empereur, et sa proie en sa gueule augmentait son horreur. L'enfant le vit, l'enfant cria « Frère, mon frère !» Et debout, rose dans la lumière qui la divinisait et qui la réchauffait, regarda ce géant des bois. Elle se dressa droite au bord du lit étroit et menaça le monstre avec son petit doigt. Alors, près du berceau de soie et de dentelle, le grand lion posa son frère devant elle, comme eût fait une mère en abaissant les bras, et lui dit « Le voici, là, ne te fâche pas. » Jean-Roger Caussimon, mon camarade. Ça fait de moi qu'on s'est rencontrés, toi et moi, et depuis tous deux, on se balade. On prend jamais le vent debout, c'est lui qui pousse et on s'en fout. Mon camarade. Les prés sont verts, ils sont tout blancs quand c'est l'hiver. En mars, ils sont en marmelade. Mais il y a pour deux vagabonds un coin des tables où il fait bon, mon camarade. Je me demande certains jours pourquoi nous poursuivons toujours cette éternelle promenade. Oui, c'est parce qu'on n'a pas trouvé le bonheur qu'on avait rêvé, mon camarade. Un jour, on sera tout ébahi. On arrivera dans un pays plein de fleurs, d'oiseaux, de cascades. On sera reçu à bras ouverts. Il y aura des carillons en l'air, mon camarade. Il y aura une petite blonde pour moi, et puis une petite brune pour toi, qui trouve que les blondes, c'est trop fade. Elles nous trouveront bien à leur goût, et diront « Venez donc chez nous, mon camarade ». Peut-être là, mais oui, mon vieux. C'est peut-être là où, dans les cieux, dame, faudra pas rester en rade. On attend marcher ici-bas. Il n'y a pas de raison qu'on n'y arrive pas, mon camarade. Jacques Caquipérin, mon camarade. Les cordes. Grand camarade, les cordes de la voix. Musiciens, comédiens, c'est nous. La voix des cordes. La seule évocation de ce nom nous transporte ailleurs, bien loin d'ici, et jusqu'aux antipodes. On dit que les deux Jacques offrent beaucoup d'attrait. Mais avant d'applaudir, il faut les voir de près, pour le cas échéant participer aux frais. En deux mots, voici notre duo légendaire. Les hanches du violoncelle, le verbe qui se fait cher. On frappe les trois coups et la magie agit. Avant d'entrer sur scène, on trépigne d'impatience. Au trac, au méchant trac, on impose silence
et on se jette à l'eau. In bocca al lupo, dans la gueule du loup, qu'il aille au diable. Le loup, les tirades pétarades, et ça démarre en trombe, envoyer la musique, il y en a bien pour 3 plombes. Alors changez de fesses et puis restez stoïque. Et puis restez stoïque. Avant d'applaudir, j'essaie de rapprocher les wagons. Mais avant d'applaudir, il faut les voir de près. Pour le cas échéant, participer aux frais. En 2 mots, voici notre duo légendaire. Les hanches du violoncelle, le verbe qui se fait chair. On frappe les 3 coups et la magie agit. Avant d'entrer sur scène, on trépigne d'impatience. Au trac, au méchant trac, on impose silence et on se jette à l'eau. In bocca al lupo, dans la gueule du loup, qu'il aille au diable, le loup. Les tirades pétarades et ça démarre en trombe. Envoyez la musique, il y en a bien pour 3 blombes, alors changez de fesses, et puis restez stoïque, et puis restez stoïque. Un seul prénom pour 2, c'est le meilleur des masques. Quand tu t'adresses à l'autre, c'est moi qui réponds à toutes vos questions diverses et fantasques, du genre par où commencera la tournée des 2 Jacques? Sera-ce par le Pérou ou bien par le Japon? Un jour peut-être dans une alliance française. C'est prévu à Fribourg et bientôt à Éphèse. Non, là je rêve, ce serait pourtant balèze. Éphèse. Pour l'instant, on va où il y a de la demande. Salle des fêtes ou chapelle, qu'elle soit Sixtine ou grande. Val-de-Grâce ou théâtre, à Orthez ou à Mende, des villages nous réclament et nous font revenir. Si, on n'a pas dû laisser un trop mauvais souvenir. À Montselgue, en Ardèche, à Fournel, en Lozère, à Crémieux, à Maurras, à l'île d'Abo, Isère, à Millefontaine. Ça me trouble de dire Millefontaine parce que c'est pas dans le verre. Les villages nous réclament et nous font revenir. Si, on n'a pas dû laisser un trop mauvais souvenir. À Montselgue, en Ardèche, à Fournel, en Lozère, à Crémieux, à Maurras, à l'île d'Abo, Isère. On renouvelle le stock des textes et des notes. Ça n'empêche pas certains de dire qu'on radote. Quand d'autres spectateurs exige trait pour trait les phrases dites l'an passé, les poèmes, les portraits du chat Rodilardus par Jean de La Fontaine, de la fée Colombine en vers impair, Verlaine, de la belle Lorelai, l'amour ça finit mal, du lion Victor Hugo, d'un enfant le vassal. Victor Hugo attendri par un enfant, c'est une inversion, madame le professeur, une antéposition. C'est pas un crime, fallait que ça rime. En fait, cela n'a pas une grande importance. Les chefs-d'œuvre demeurent, ne prennent jamais de vacances. Qui dit vieille complainte, dit morceau d'éloquence. Et quand du violoncelle, tu tires 1000 variations, quel génie authentique. L'improvisation, 4 cordes tendues, comme au-dessus du vide, sur la ligne de crête. Tu t'élances un pas vide. On ira jusqu'au bout, quel que soit le tarif. Nos cachets sont modestes, enfin pas excessifs. De quoi joindre les 2 bouts et de payer l'essence, de dormir dans un gîte, de traverser la France. Mais quant à jouer gratis, c'est net, on s'y refuse. C'est une question de principe. Je vois que ça amuse plusieurs d'entre vous, qui nous payent en nature, en petits gaillacs perlés, croustades et confitures. Mais de grâce, mettez tout cela de côté pour après. On s'est lavé les dents, on ne va pas grignoter maintenant. Telle est notre devise, il faut rester à jeun. Un appétit vorace, ça affûte la langue. Ça vous donne l'envie de mordre dans la pulpe des mots, dans la chair de la mangue. Mais j'entends des
Soupirs agacés, des sifflets. Public, tu perds patience. Après, je t'en coupe le... Tu te plains, tu me tenses. Arrête, s'il te plaît. Ce moment si fugace, mais où nous communions, dans l'euphorie, du moins disons dans l'illusion, un troubadour l'a saisi, à sa façon, à lui, compagnon de bohème de Verlaine et Rimbaud, en des termes très simples et pourtant si nouveaux, simple comme un enfant qui partage une orange, qui fait toujours deux parts de tout fruit mûr qu'il mange. À qui reconnaîtra l'auteur de ce distique, j'offrirai le quatrain d'un maraud ironique. L'auteur souffre dans la GN. Ses initiales sont G et N. Il fut professeur de dessin en 1885 à Bourgoin-Jallieu. Vous ne pouvez pas intervenir, monsieur Adrien, car vous faites partie du personnel. Son auteur brûle dans la GN. Ses initiales sont G et N. Il fut compagnon de Bohème, de Verlaine et Rimbaud, et professeur à Bourgoin-Jallieu en 1886. Il avait 35 ans. Son auteur est Voisin. Monsieur Adrien? Gérard de Nerval? Non. Non. GN, moi j'avais... Compagnon de Bohème, de Verlaine et Rimbaud. On dit que Rimbaud, à Londres, lui dicta certains poèmes des Illuminations. Il est né à Pourrières en Provence, il y est mort. Il a commencé une vie de patachon avec Rimbaud et Verlaine. Ils s'appelaient ensemble les vilains bonhommes. Et puis il termina mystique. Et il mourut à Pourrières, c'est un petit village de Provence. Ah bah non, moi j'ai le temps, hein. Gaston. G et N. Alors donc ce n'est pas Gérard de Nerval. Non. Alors il a écrit un poème, c'est puisque de Sisteron à Nantes, au cabaret tout français chante. Puisque je suis ton échanson, je veux aux Françaises charmantes te fredonner une chanson de ma manière, pour toi d'abord et mes amis, en buvant gaiement dans mon verre à la santé de mon pays. C'est Germain Nouveau. Germain Nouveau. Ah oui, c'est un poète considéré comme mineur parce qu'il y a les grandes étoiles, vous savez. Donc Germain Nouveau, qui se trouve évidemment ici, dans la médiathèque, magnifique médiathèque de Villefontaine. Ce poème ludique Ah oui, c'est vrai. était de Jacques lui-même. Et voici maintenant de Jacques Caqui-Perrin, Fumée noire, Café crème. Petit bistrot, Je t'aime. avec tes airs de prolo et le rimel de ton bar, ton histoire est dans l'air de tous les va-et-vient qui traînent. Ton jukebox crache sa soupe, sans ferrer ni Verlaine, Fumée noire, Café crème. Petit bistrot. Je t'aime. Tes gueules sont à nu, théâtre sans rideau, vérité quotidienne, et les dernières nouvelles daubées qui traînent n'en peuvent plus de prolonger ma peine. Avec ton verre d'eau, fraîche à boire, sans pastis, Né Ricard. Fumée noire, Café crème. Petit bistrot, Je t'aime. Jacques Caqui-Perrin. Je crache pas sur Paris. C'est rien chouette, Paris. Mais comme j'ai une âme de poète, tous les dimanches, je sors de ma boîte et je m'en vais avec ma compagne. Où ça? À la campagne. À Lacan. À la campagne. Nous prenons un train de banlieue qui nous brouette à quelques lieues au vrai pays du petit bleu. Car on ne boit pas toujours du champagne. Où ça? À la campagne. À la campagne. À la campagne. Elle met sa robe de la reine blanche. Moi, je prends ma bouffarde la plus blanche. J'ai pas de chemise, mais je mets des manches. Car il faut bien que l'élégance règne. Où ça? À la campagne. À la campagne. À la campagne, nous arrivons, ouais, c'est select. Des écailles d'huîtres comme aux Fouquettes et des cocottes qui vont à pattes. On est vraiment tout comme chez soi. Où donc? À la campagne. À Lacan. À la campagne. Mais je vois que mon machin vous indiffère. Dites un seul mot et j'obtempère. Car je ne demande pas de vous le taire. On va pas se gêner. On n'est pas au bagne. Où ça? À Lacan. À la campagne. Je crache pas sur Paris, mais on est bien ici.
que tu sois triste ou gai, aujourd'hui comme hier, tu confondes les saisons, que tout aille de travers. Viens donc chez nous l'ami, retrouver tes repères, que la vie te désole, ou que la vie te désole, ou qu'elle te soit amène. Viens étancher ta soif à la ville fontaine. Des rives du Saint-Laurent, Natasha Coine, Gilles Vigneault, John Débardeur. Charge et décharge. Les caboteurs, Les cargos et les barges, toujours à terre. jamais sous l'arche. Ça, c'est l'affaire de John Débardeur. Débardeur. Quand les bateaux se montraient le nez dans la baie, du temps que John était rien qu'un petit gars, d'après les cris, puis d'après la fumée, il vous disait viens d'en haut, viens d'en bas, le premier sur le quai la semaine comme le dimanche, sans se faire prier pour passer des nuits blanches. John Débardeur, charge et décharge, les caboteurs, Les cargos et les barges, toujours à terre. jamais sous l'arche. Ça, c'est l'affaire de John Débardeur. Il connaissait par cœur le mouvement des goélettes, les charges de sel avec les charges de fer. Prenait ses gants, son crochet, sa casquette et s'en allait en chantant son petit air. Quand les matelots avaient de la contrebande, ils savaient se taire. On le servait à la demande. Des barres, charge, décharge, caboteurs Les cargos. et les barges, toujours à terre. jamais sous l'arche. Ça, c'est l'affaire de John John Débardeur. Débardeur. Je me suis laissé dire dans les brumes que John rêvait de s'embarquer. Et un beau soir, John a changé de costume. Beau comme un prince, est arrivé sur le quai. Les filles l'ont vu monter par la passerelle. Mais le débardeur n'avait plus d'œil pour elle. John Débardeur verra passer dans le large les caboteurs, les cargos et les barges. Il sait leur nom, il sait leur charge. Ça, c'est l'affaire de John Débardeur. 2 mois plus tard, était fait son voyage. Et la belle femme qu'il avait avec lui l'a laissé pour un gars de l'équipage qui s'est noyé. Un accident, la nuit. Et comme avant, sur les quais, dans les cales, avec ses gants, puis ses vieilles culottes sales, comme des bardeurs, Charge et décharge. Les caboteurs. et cargos. Et les Ça, barges. c'est l'affaire de John Débardeur. Bardeur. Arthur Rimbaud. Le bateau. Comme je descendais les fleuves impassibles, Je me sentis plus guidé par les haleurs. Des peaux rouges criards les avaient pris pour cible, les ayant cloués nus aux poteaux de couleur.
J'étais insoucieux de tous les équipages, porteur de blé flamand ou de cotons anglais. Quand avec les haleurs finis ces tapages, les fleuves m'ont laissé descendre où je voulais. Dans le clapotement furieux des marées, moi, l'autre hiver, plus sourd que les cerveaux d'enfants, je courus, et les péninsules démarrées n'ont pas subi tohu-bohu. Plus triomphant, la tempête a béni mes éveils maritimes. Plus léger qu'un bouchon, j'ai dansé sur les flots qu'on appelle rouleurs éternels de victimes, d'inuit, sans regretter l'œil niais des falots, plus douce qu'aux enfants, la chair des pommes sûres. L'eau verte pénétra ma coque de sapin, et des taches de vin bleu et de vomissure me lava, dispersant gouvernail et grappin, et dès lors, je me suis baigné dans le poème de la mer. Infusé d'astres et lactescents, dévorant les azurs verts, où flottaient emblèmes et ravis, un noyer pensif, parfois décent, où teignant tout à coup les bleuités, délires et rythmes lents, sous les rutilements du jour, plus forte que l'alcool, plus vaste que nos lyres, fermentent les rousseurs amères de l'amour. Je sais les cieux crevant en éclairs, et les trombes, et les ressacs, et les courants. Je sais le soir, l'aube exaltée, ainsi qu'un peuple de colombes. Et j'ai vu quelquefois ce que l'homme a cru voir. J'ai vu le soleil bas, taché d'horreur mystique, illuminant de longs figements violets, pareils à des acteurs de drames très antiques, les flots roulant au loin leurs frissons de volée. J'ai rêvé la nuit verte, aux neiges éblouies, baisers montant aux yeux des mers avec lenteur, la circulation des sèves inouïes et l'éveil jaune et bleu des phosphores chanteurs. Comme je descendais des fleuves impassibles, je ne me sentis plus guidé par les haleurs. Des peaux rouges criards les avaient pris pour cible, les ayant cloués nus aux photos de couleur. J'étais insoucieux de tous les équipages, porteur de blé flamand ou de cotons anglais. Quand avec ces haleurs finis ces tapages, les fleuves m'ont laissé descendre où je voulais. J'ai suivi. J'ai suivi des mois pleins, pareils aux vacheries hystériques, la houle à l'assaut des récifs, sans songer que les pieds lumineux des maris puissent forcer le mufle aux océans poussifs. J'ai heurté, savez-vous, d'incroyables Florides, mêlant aux fleurs des yeux de panthère à peau d'homme, des arcs en ciel tendus comme des brides, sous l'horizon des mers, à de glauques troupeaux. J'ai vu fermenter les marées énormes, nasses ou pourris dans les joncs, tout un léviathan, des écroulements d'eau au milieu des bonasses, et les lointains vers les gouffres cataractants. Glaciers, soleil d'argent, flots nacreux, cieux de braise, échouages hideux au fond des golfes bruns, quand les serpents géants dévoraient des punaises, choix des arbres tordus, avec de noirs parfums, comme je descendais des fleuves impassibles, je ne me sentis plus guidé par les haleurs. Des peaux rouges claires les avaient pris pour cible, les ayant cloués nus aux poteaux de couleur. J'étais insoucieux de tous les équipages, porteur de blé flamand ou de cotons anglais. Quand avec les haleurs finis ces tapages, les fleuves m'ont laissé descendre où je voulais. J'ai vu fermenter les marées énormes, nasses pourries dans les joncs tout un léviathan, des écroulements d'eau au milieu des bonasses, et les lointains vers les gouffres cataractants,
Glacier, soleil d'argent, flots nacreux, cieux de braise, échouages hideux au fond des golfes bruns, quand les serpents géants dévoraient des punaises, choix des arbres tordus avec de noirs parfums. J'aurais voulu montrer aux enfants ces dorades du flot bleu, ces poissons d'or, ces poissons chantants. Des écumes de fleurs ont bercé mes dérades, et d'ineffables vents m'ont ailé par instants. Parfois, martyr lassé des pôles et des zones, la mer dont le sanglot faisait mon roulis doux montait vers moi ses fleurs d'ombre, aux ventouses jaunes, et je restais ainsi, qu'une femme, à genoux, presqu'île, ballottant sur mes bords les querelles et les fientes d'oiseaux clabaudeurs aux yeux blonds, et je voguais lorsqu'à travers mes liens frêles, dénoyés, descendaient dormir à reculons. Comme Je descendais des fleuves impassibles, je ne me sentis plus guidé par les haleurs. Des peaux rouges friards les avaient pris pour cible, les ayant cloués nus au poteau de couleur. J'étais insoucieux de tous les équipages, porteurs de blé flamand ou de coton anglais. Quand avec mes haleurs ont fini ces tapages, les fleuves m'ont laissé descendre où je voulais. Or moi, bateau perdu sous les cheveux des anses, jeté par l'ouragan dans les terres sans oiseaux, moi dont les monitors et les voiliers des anses n'auraient pas repêché la carcasse ivre d'eau, libre, fumant, monté de brume violette, moi qui trouais le ciel rougeoyant comme un mur, qui porte confiture exquise aux bons poètes, des lichens de soleil et des morves d'azur, qui couraient tachés de lunules électriques, planches folles, escortées des hippocampes noirs, quand les juillets faisaient crouler à coups de trique les cieux ultramarins aux ardents entonnoirs, moi qui tremblais, sans engeindre à 50 lieues, le rude des BMO et les maelstroms épais, fileur éternel des immobilités bleues. Je regrette l'Europe aux anciens parapets. J'ai vu des archipels sidéraux et des îles dont les cieux délirants sont ouverts aux vogueurs. Est-ce en ces nuits sans fond que tu dors et t'exiles, millions d'oiseaux d'or aux futures vigueurs? Mais vrai, j'ai trop pleuré, les aubes sont navrantes, toute lune est atroce et tout soleil amer. L'âcre amour m'a gonflé de torpeurs enivrantes. Oh, que ma quille éclate, oh, que j'aille à la mer. Si je désire une eau d'Europe, c'est la flash noire et froide, où vers le crépuscule embaumé, un enfant accroupi, plein de tristesse lâche, un bateau frêle, comme un papillon de mai. Je ne puis plus baigner de vos langueurs, ô lames, enlever leur sillage aux porteurs de coton, ni traverser l'orgueil des drapeaux et des flammes, ni nager sous les yeux horribles des pontons. Comme je descendais des fleuves impassibles, je ne me sentis plus guidé par les haleurs. Des peaux rouges criards les avaient pris pour cible, les ayant cloués nus au poteau de couleur. J'étais insoucieux de tous les équipages, porteurs de blé flamand ou de cotons anglais. Quand avec mes haleurs on finissait ces tapages, les fleuves m'ont laissé descendre où je voulais. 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 Avant de terminer, nous voulons vous remercier pour votre écoute très chaleureuse, attentive.
Merci beaucoup d'être venus si nombreux. Merci aux organisateurs. Il se calme. On dit rien. Julie. Merci à notre cinéaste, Adrien. C'est Cannes. Monsieur qui nous a oui, Aurélien, merci. Donc avant de laisser la place à Monsieur Fidel, voilà, nous allons terminer en dédiant cette chanson de Brassens, comme il l'aurait fait sans doute, à tous les exilés. La visite. On n'était pas des barbes bleues, ni des pelés, ni des galeux, porteurs de parasites. On n'était pas des spadassins, on venait du pays voisin. On venait en visite. On n'avait aucune intention de razzia, de déprédation, aucun but illicite. On venait pas piller chez eux. On venait pas gober leurs œufs. On venait en visite. On ne poussait pas des cris d'Indiens, on avançait avec maintien. Et d'un pas qui hésite, on braquait pas des revolvers. On arrivait les bras ouverts, on venait en visite. Mais ils sont rentrés dans leur trou, mais ils ont poussé les verrous dans un accord tacite, et ils ont fermé les contrevents, caché les femmes, les enfants, refusé la visite. On ne venait pas les sermonner, tenter de les endoctriner, de leur prendre leur site. On venait leur dire en passant un petit bonjour innocent. On venait en visite. On venait pour se présenter. On venait pour les fréquenter, pour qu'ils nous plébiscitent, dans l'espérance d'être admis, d'être naturalisés, amis. On venait en visite. Mais ils n'ont pas voulu de notre amitié superflue que rien ne nécessite. Alors, on a refermé nos mains, on a rebroussé chemin, suspendu la visite. Voilà, merci beaucoup. Julie.
Oui. Bravo, merci. Merci à vous.